Matteo il Portomansuè, numero 1 il Viaraltano Nicolas Pramparo, 6 Riccardo Vigliani. Eco, tira, tira, tira! No, no! Dai, tira subito! Buta, buta, buta! Vai! No, dai. Tira!